Muchachos, ¿qué tal? Me da mucho gusto saludarles. En esta ocasión tenemos esta lavadora marca GE, la cual el problema que tenemos con ella es de que hace un ruido en la parte de abajo, como que raspara muy feo. Ya previamente la llené de agua, vamos a poner la vamos a poner ahorita a lavar y ustedes van a poder escuchar ese ruido que yo les menciono, que es como que raspara algo, ¿no? Tal vez al escucharla diríamos, ¿sabes qué es el motor?